Siema, z tej strony Rader. Dzisiaj sobie zagramy na nowym myszce. Ogólnie powiem wam, że kończy się super amazing z tą myszką. Jest to myszka Razer Viper Mini. Na moich małych rąk idealna. No i właśnie gramy sobie teraz z takim gościem. Fajnym. Ja ogólnie gramy sobie teraz z gościem. Ja ogólnie będę wam mówił o tym, jak ta myszka mi wygląda. Ogólnie co z kanałem, bo zaniedbałem sobie kanał trochę, nie powiem, ale zamierzam to zmienić, wrócą mi niedługo filmy. Fajne filmy, nawet fajniejsze niż te, które były przed przerwą. Ja ogólnie wam też powiem o wrażeniach z nowej myszki. Jest to naprawdę przyjemna myszka do 4 klika. Słaba do 4 klika, no i taka średnia do 4 klika. Ale Jupiter jest na niej idealny. Mam takiego z aima. Jak w każdym razie no bardzo przyjemnie się korzysta z tej myszki, ma taki przyjemny szef. A teraz kwestia kanału. No, zaniedbałem trochę kanał, też wiecie, nie robiłem jakiegoś super contentu. Ale no potrzebowałem odświeżenia, robię też tekst, którego właśnie widzicie. Ja ogólnie potrzebowałem odświeżenia trochę. Zacząłem robić jakieś takie edity. No i nie wychodziło. Nie wychodzi mi to najgorzej. Zamierzam się nauczyć montować w Premiere Pro albo w DaVinci. Niedługo, aczkolwiek na chwilę teraźniejszą, no tak normalnie. No dobra, i ogólnie przyjemnie się gra, aczkolwiek zamierzam wrócić też trochę z innym contentem, bo ogólnie teraz będę mainował The Bridge'a i prawdopodobnie będzie seria z 1.16 z serwera, na którym gram z moimi kolegami. No i co, mam nadzieję, że spodobał wam się content 1.16 serwera. No i co, ja mam nadzieję, że spodobał wam się mój content. Bardzo was przepraszam za przerwę, ale musiałam się odświeżyć. Musiałam sobie pomyśleć,